setiap hari Masjid Pekojan menyediakan sekitar 200 porsi bubur ayam dan menghabiskan beras sekitar 20 kg Assalamualaikum kali ini aku berada di Masjid Pekojan Semarang eksplorasi kali ini aku di salah satu masjid tertua di kota Semarang. Sebuah masjid yang beralamat di Jalan Petolongan, Kelurahan Purwodinatan, Semarang Tengah. Masjid ini tiap bulan Ramadan selalu mensajikan kuliner khas untuk buka bersama. Bubur India, rempah-rempah dari India yang sudah menjadi tradisi selama bulan Ramadan. Kali ini aku memasuki masjid Pekojan Semarang. Masjid ini salah satu masjid tertua di kota Semarang. Masjid yang memiliki sejarah sebagai bukti perkembangan Islam di Jawa. Masjid ini tiap bulan Ramadan selalu mensajikan kuliner khas bubur India yang sudah dilakukan bertahun-tahun. Lamanya ternyata, di sana bapak-bapak sudah menyiapkan buka bersama berupa bubur. Masjid ini menyediakan sanitizer untuk cuci tangan. Pengurus masjid pada sibuk menyiapkan buka bersama kuliner khas India, bubur India. Hampir mirip kalau di Indonesia. Namanya bubur ayam. Ini namanya bubur India, yang isinya bubur terbuat dari beras, telur ayam, daging kambing, dan rempah-rempah dari India yang sudah dilakukan bertahun-tahun selama bulan Ramadan. Rupanya sedang rame-rame untuk menyiapkan buka puasa bersama. Aroma harum rempah-rempah dan daging kambing yang menusuk hidung memasuki area dapur. Pengurus masjid siap melayani menu berbuka puasa yang berupa bubur. Dan bubur ini selalu diburu orang selama bulan Ramadan. Teman-teman, selama bulan suci Ramadan sudah menjadi tradisi di masjid Jamik Pekojan Kota Semarang Setiap hari pengurus masjid menyediakan sekitar 200 porsi bubur Nama bubur India dikenal masyarakat sekitar masjid tersebut Karena pembuatan bubur tersebut menggunakan resep dan rempah-rempah dari India Setiap bulan Ramadan, bubur India selalu ditunggu oleh masyarakat sekitar masjid. Teman-teman, sudah lama tradisi makan bubur di masjid tersebut setiap bulan Ramadan pasti ramai yang datang. Bubur India sudah terkenal karena setiap bulan Ramadan di Masjid Jami' Pekojan selalu menyediakan bubur ini. Menu buka puasa di Masjid Pekojan ini berupa bubur kurma dan teh hangat membuat bubur yang dibuat memang khas India bumbunya yang sangat beragam menggunakan rempah-rempah yang kalau dimakan jadi segar dan badan menjadi enak kali ini teman-teman pengunjung biasanya menyibukkan diri sambil berziarah baca tahlil Yasin di makam di sekitar masjid pekojan tersebut katanya makam itu masih ada keturunan cucu nabi melihat bangunan masjid ini yang berarsitektur timur tengah yang berusia satu setengah abad masjid pekojan semarang ini masih kokoh berdiri teman-teman Masjid Jamik Pekojan Semarang ini salah satu masjid tempat ibadah yang sibuk dengan kegiatan di bulan Ramadan. Selama bulan Ramadan, di masjid ini sebelum berbuka puasa sekitar jam 5 sore selalu diadakan kajian agama menambah wawasan mempertebal iman dan takwa dan menerkankan diri kepada Sang Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala, teman-teman setiap bulan Ramadan sore hari selalu ramai banyak pengunjung memadati halaman yang disediakan menu berbuka puasa bersama berupa bubur India. Kondisinya seperti ini, teman-teman, untuk menegati andan marib berbuka puasa bersama. Setiap harinya pengurus masjid menyediakan sekitar 200 mangkok dan beras sekitar 15 kg. Sekarang pengunjung sudah memadati halaman yang sudah disediakan. Kondisinya seperti ini, teman-teman menikmati menu berbuka puasa bubur India. Alhamdulillah, lega rasanya puasa hari ini. Banyak sekali tempat-tempat yang dapat kita kunjungi bersama teman-teman dan keluarga. Rasanya, jika hanya mengunjungi saja, tidak cukup. Kita harus mau mengambil hikmah dari setiap perjalanan yang kita lakukan. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih sudah bergabung. Wassalamualaikum.